Go sa le gale re lopile tshwaelo ya gago mo ntlheng ya gore go bonala ekete puso e retelelwa ke go fenya ntwa kgatlhanong le dipolao tsa kwa KwaZulu-Natal mme re go boditse gore o akanya gore dipolao tse di bakwa ke eng le gore di ka fedisiwa le go thibelwa jang mme o tsibogile jaana mo Facebook le Twitter. Ndo David a re KwaZulu-Natal tota yone ga ise e nne le kagiso go tswa kgale mme ga gona gore di ka fedisiwa a re go kile ga lekiwa fela go padile. Mohaukgasu ene a re wa akanya gore ke ntwa ya sepolotiki mme re le naga tota re naga ya rona e fedise dithunya e nne fela SAPS le SANDF. Gopola Matebesi ene a re megabaru botlhogo e thata le bosemorafe ke tsone tse di bakang dipolano kwa KwaZulu-Natal. Matshwenyego Jo Mabote a re puso e ka se kgone dipolao tsa kwa KwaZulu-Natal ka gonne bontsi jwa tsone ke dintwa tsa malapa tsa kgale. Michael Morobane ene a re o nagana gore dipolano di bakwa ke go lwela ditulo tsa boeteledipele a re puso e oketse sepodisi mo baaging bosigo le motshegare. Sophie Mashishi ene a re puso e ka fenya ntwa e ka go atlholela babolai botshelo jwa bone botlhe kwa kgolegelong ba sa fiwe le beili.